Ada Bang Jo, ada Unifoni yang khusus datang hari ini untuk mendokumentasikan acara kita. Berarti kita udah masuk nih Uni. Iya, kita masuk udah ya. Masuk ya. Oke, kalau boleh thumbnailnya kayak wajah kita aja bro. Mana tahu bisa menarik viewers. Ini udah nih, udah dari Tagua ini ya, ini seperti menegur. Menegurnya bukan dalam artian negatif, tapi menegur orang yang datang. Ini bisa ditampilkan pada acara-acara adat khususnya. Ini yang mau kita tampilkan adalah tagua pada pernikahan. Jadi tagua anak daro sama marapulai. Jadi kali ini nggak hanya ada tukang taguanya, ada dan juga langsung ada apa ya, anak daronya gitu. Iya, anak daro marapulainya juga ada. Jadi marapulainya mana nih, marapulainya mana nih? Oh, ini udah siap-siap juga ya. boleh jadi marapulai. Oke nih Jen, yang pertama giliran dari Jorong mana dulu nih? Kita akan tampilkan dari Jorong. Oke, kita sambut semuanya penampilan tagua anak daro marapulai, penampilan dari Jorong Sikaladi. Jorong Sikaladi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allah mah kembang bungo kanango, kembang setangkai di halaman. Allah mah datang anak daro tagak sabenta di halaman. Menarui gagah di lautan, barantuang patuih di muaro, baringin di polokoto, ditimpo kasiak badarai-darai. Mulonyo ambo kemana gua dibari izin dan antuo, bukannya ambo cadiak pandai. Di mau mani di sungai kulai babungo lalu karantiangnya, ambo mana gua kurang pandai kok salah sapo andaknya. Lain mah kambang bungo lado baniah babungo manuruing. Lain mah datang anak daro kaminan camiah manuruti. Anak orang simpang tirawah kemudian ke balai saruang ke ilia ke panarian. Rancak bana anak daro malangkah bulan bayak hari puntarang kami lasadio menantikan. Anak kambing dalam jelatang makan nampu cuak dalu-dalu. Bukan semandan tak kunjung datang dalam belok bakeh lalu. Anak orang di padang tarau nak pai ke padang panjang singgah sabanta di koto tu. Alek tibo pintu ta singko, alek naik lapiak ta kembang, alek duduk cara no tibo. Hari panai bulan puasa orang menyemua di halaman, balirik dulang jo cara no sinan sumandan didudukkan. Si gumari teletak gateh pamatang. Siriah galak pinang manari mencaliak anak daro Allah datang. Bukan pandan sajo, pandan sarumpun di halaman. Bukan sumandan sajo, sumandan kampuang jo halaman. Sapiri yang salah jo manggi samo dimakan kaduonyo. Surang rancak, surang manik anak kami kaduonyo. Rumah ketek rimbo piatu itulah rumah etek rami. Pandang anak penang minantu bak bulan jo matahari. Biriak-biriak tabang kasasak tibo disasak dimakan ayam anyiklah kasiak badarai-darai. Dari niniak turun ke mama, dari mama turun ke manakan, itulah adat yang kita pakai.
Anak orang di sawah tengah bajalan baduo-duo, ko untuang tak dia Allah anak surang jadi baduo. Abang dahulu mangko tamat, usali dahulu mangko semayang, bacarai Allah ju Muhammad baru bacarai kasih sayang. Ko dape anak laki-laki dibari bagomba ampe, kaganti padi dalam lumbuang, kaganti sawah joladang kalawan dunia urang kang kuat. Ko dape anak perempuan dibari bagomba limo, kaganti subang jogalang, kaganti cincin nadi jari. Ko dikiro kirai kamana anak udang siramu-ramu, kanailah anak tali-tali. Ko dicurah curai kamana tabuka tambona lamu, ndak sudah sehari kini. Elok dipanje kayu gadang, ambialah dahan nambah buah. Elok ditingke anak janjang, tampiaklah bandua nambah tua. Tampiaklah bandua nambah tua, tingkelah janjang dari laman. Anak daro nayak ke rumah, duduk di atas palaminan. Dipatah batang kadimah, dipatah-patah jadi tigo, dipatah lalu dirunduakan. Anak daro jo sumandan nayak ke rumah, sarato dun sana kasadonyo tarih kalapiak kaduduan. Coba dak tengah halaman di juluak jo ampu kaki. Allah lamu tagak di laman, kamilah lamu dek mananti. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Itulah tata cara kita mengaku anak daro jo marapulai karena sekali.